Solomon in miching ahin ama hin. Athusei hi conclusion, achaina khat akoi in ahi. Abul lang hi vetna le, a mission a fail dan ho aseiyin. Alunga ana ngaisat jouse abol a, achaina imacha hilou ho jong aseiyin. Nopsahna chi chom chom, chenna lam thudol hihen lang, inchen thudol hihen lang, jinei lam dol hihen lang, chanei lam dol hijongle, mihem khat in hiche hi kinei le nom inte, ati jouse hi abonchan aholin mu jong amu nai. Ahivangin achaina in aman ipi asei em? Phatchomna bei, vanity, panna bei ahi ati nai. Abanin ahin seiyin, bung 11 achaina lam a chun, khangdong ho, phat phalou ahung lhun masangin nasempa geldoh in ti hi thil khat amu nahi. There is a time, phat khat aum in ahi. Koimacha kipa theilouna khat hi aume ti Solomon in ageldoh in ahi. Amen. Mihaopa jong, achingpa jong, aman aseiyin, chihna jong hi thacholna bep ahi. Mihem achi cheh cheh a le, alunggel a atam lai chanin, chihna ding lampi alhai lai chanin, michingpa jong panna bep ahi, mohsehna thachol le ati nai. Mihaopa jong, akhol tam lai chanin, apohgih atamin, apohgih alenin, anopna umpoi ti hi amudoh kit tan ahi. Mihoinu jong aven, aman numei hoi jouse hi, numei aji dingin akipuikhomin, ajite jousen in, a Pathen cheh in kipolut uvin ahile, Solomon a Pathen hou aboi kit tai. Aman, numei hijat chu kinei le nom inte atin, ahivangin achaina chun akanpoi, alappoi ati nai. Vanity panna bei jeng, panna bei jeng ahi ti hi aman asei in ahi. Hijeh chun tuna hi, achaina keiya ama hin, thil jouse ti chu, the conclusion of all matter. Leiset a thil jouse akichaina kei in ati chu. Ahilouleh thu kisei, kingai chengse, aboncha kalunga kasuhtoh a, kangaito a, kabol a, akichaina kei jin ati hi. Tua seipa hi conclusion, resolution, important chen gol la e, achaina kei in phat nang lhun tah chun, mihem khat in abol teitei ding ni sese amudoh in ahi, Pathen thangvah in um hen. Hiche chu ipi ham ati ahile, aman hitin asei in ahi. Pathen gingin, number one. Number two, Pathen gingin, athupeh chengse nit soh kei jin, ajeh chu hiche hi mihem toh ding kin apumpi ahitai. Chapang ho het thei ding, the whole duty of a man. This is the whole duty of a man. Mi khat in abol ding, atoh ding alom, apumpi ahitai. Apum changa atoh ding chu ipi ham, the whole duty chu Pathen gingin athupeh chengse nit in ati. Tao insung in inam u hi kavet na le, khat in khat thusei kingai lou ve. Alen in aneo ho thu ala lou, aneo hon alen thu la lou. Hiche problem ahi. Pathen in mi asem dan hi independent a asem lou ahi. Dependent a asem ahi. Ajeh chu Ecclesiastes pan asei ipi asei a. Bung 4 chang 7 a pat a isim a le, two are better. Bung 9, chang 9 a pat a isuhsim a le, two are better. Ni hi aphajoi khat sangin ati chu. Hallelujah. Genesis chapter 2:18. Not good man to be alone. Mi khat achanga din ding, achanga pan ding hi aphapoi, ati hi. Mihem koimacha achanga phathei aumpoi. Kanom e ti jousen nakhut dom vo. Kachangin kaphathei poi ti jousen nakhut dom vo. Aneopen a sei dinga, nachanga nadin got nai le, nalhoh kisuh lou ahi. Nachanga nalum ai le, dam ahi. Phalbi teng le inneipi toh kikoi kha nop dan kati. Phalbi lai didi nom a chu. Kichen jong he didi a, phalbi hi nom dehset ahi. Moreh blanket sanga lum jo chu inneipi chu. En khu bang lang ngen aman, itung tung lang sese an koi vang kachapa ka meiphu sanga lum jo. Anop dan chu na. Icha chu mi ni alup mai le, alum e, ati chu. O lang ho. Sol le la changa phathei am? Hijeh chun tunia hi Solomon in ahin mudoh hi, Pathen gingin athupeh chengse nit sohkei in, hiche hi mihem toh ding akin ahitai. Pathen thangvah in um hen. Pakai gin kiti hi thil loupi ahi. Solomon ahao behseh in, afel chu Pakai in aging tapoi. Apa David hi Pakai ging tah ahi. Hijeh chun David Pathen hi, Pathen jong akija, jachat lou ahi, Pathen thangvah in um hen. Jehoshaphat khanglai in mipi akicha tan, Pathen in themgao kama thu ahin sei chu, hiche khopi hi kahuh ding ahi ati. Ibola kahuh dem? Kamin theng khohsahna jal le kalhachapa David jal a kahuh ding ahi ati, Pathen thangvah in. Pathen jong ivet nai le, koiham khat jeh a hi alunghanna jong kituh ahi chu. Koiham khat jeh a hi alungset lou te jong alungset chu. Hethem ta a. Solal jal a Kuki ho hi lungsetna chan khat le tah kahinna jong hi ka it talou ahi. Hallelujah. Hoiya kalah ham? Leng David in Pathen ging tah a aum ji. Joseph! Khonung in Mosi achen, Israel te ahin puidoh in. Joseph Egypt gam a ama hi, ipi a Egypt mite lesson apeh chu, how to fear the Lord, Pakai gin chu lesson apeh. Potiphar in neipin room a galut in, Joseph neiluppi. Eiho khat kei le ipi ham khat ibol da, iti ding. Direct hit ahi ne, neilupin. Ti mul kithom a chu. Numei khat in neilupin ti chu ha hi chu. Ipi ham khat ibol da ti jong le ha nalai te kati. Neilupin ti jong chu. Potiphar in neipi chu hoi teitei ti chu la. Leng khat jeh a pang kiti chu mi hoimo pang thei lou chu. Potiphar in neipi a hoi ding dan chu. Vet a hoi ding dan, mit a lah ding dan, feeling a lah ding dan, emotional ahi ding dan. Kot jong chu kikha khum kit nalai lhon chu na, achanga um pen a galut kit nalai chu. Lie with me, neilupin. Joseph in ipi asei em? Keiman, hitabang thil melse chu bol ing katin Pathen dounan chonse ponge. Anina, hiche Potiphar kapupa hin, lenggam a mopohna jouse keima eitahsan a eingansi ahi. Kapi, nang seh seh chunga hi mopohna eipeh louvin, thil jouse chunga hi min mopohna eipeh ahi. Eitahsan a eingansi ahi. Hiche a chun ken vang, Pathen dounan chonse ponge ti, Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Tuna hi nam sunga hitabang lunggel nei, hitabang khangdong, hitabang nungah ngai nei, numei in ijat in them jongle jam thei gollhang angai e. Nungah in luppi dinga go jongle, nang thei, kung fu them ngai hi, spiritual kung fu them ngai um e. Kei vang chu tahsa kung fu kathem hah ana, spiritual kung fu vang kahet tah chu tai. Hallelujah. Iti kiven da. Hiche a chu fear God ti hi aman achaina keiya availhah e sopite ho. Fear kiti pa hi min thilha akichat jeh a agin ahi. Thingnoi mi agin jeh a khu athusei alah ahi. A order pa khu nasatah serious tah a ajui ahi. Ipi a thingnoi min thu asei tengle, hitia ijui jeng ham ati ahile, meichang igin jeh ahi. Ahile phai, meichang nagin a, seina ngai ahile, hiche sanga hat jo, van Pathen in thu asei a ibol a eihon asei ngai lou ham? Pakai gin le seingai kiti hi kijom ahi sopite ho. David lengpa, Solomon lengpa chu lengngai tah jeh in thu asei le koiman anel lou ahi. Tujong khosunga haosate, masang lai Kukite, isonna dungjuiya, haosan khochaga adeldoh thei, khochagan haosa adeldoh thei lou ahi. Ka khosunga nachen ahin, ka thu thua nanun ding ti pa hi, hiche chu thupeh hi jing ahi. Haosapu'n tunia hi, khothai kon diu ve, akon lou um thei lou ahi. Ipi ham tile, haosapu chu mi jousen agin ahi. Amavang Bible in Pakai gin ati hi achom ahi. Mite pao a chun terrified ahipoi. Ikichat jeh a, thilha tobang a igel jeh a, eithat inte tia kichat jeh a, athu ngaipa khu ahipoi sopite ho. Bible in aseipa hi ingailut jeh a, asei kingaipa khu aseina ahi. Filial fear, sappao a chu filial fear ahi ne. Filial fear. Ngai behseh behseh a, alungnet ding ideimo jeh a, athu ingaina pa khu. Gollhang khat in nungah thu ala. Chuteng le nungah nu thu thua gollhang achon pa hi, eivon tite akichatna ngaipon angailut jeh a, athu ngaina pa khu. Hiche pa khu fear, filial fear ati ahi. Amen. Pathen thangvah in um hen. Bible hi phatah keicha ivetna le, Kolte Hindu ten Kali Mai khu ibola worship abol uva, eithet inte tia kichat jeh a Kali ti, Kali Mai khu ahou ahi. Durga ibola kichat uva, akhut tamtah ahin, hichu akibol phat lou uva le eitha ding tia ahou ahi. Eiho Pathen vang hichu chu ahipoi. Kangailutna veuvin lang, jathei kahilou ham, ginthei kahilou ham ti pa hi question ahi ni. Hallelujah. Tuni phatah tah in gel. Igamsung u hi kavet teng le Pakai ging hi alhom lheh jeng in. Hou lamkai hijongle, haosa hijongle, MLA jongle Pakai ging aumpoi. Pathen gina hinkho mang hi alhom lheh jeng in ahi. Mi namu a Pathen ginna pa chu katipoi. Mi mulou a naum petna Pathen naginna pa hi ichan geiya nagin ham phatah tah in gel in. Nungah gollhang ho, boarding a nachanga naum teng le iti na um am? Hostel a nachanga naum teng le itobang hinkho naman am? What about your secret life? Naguhthim hinkho chu gel tang. Nachanga lupna nalup teng le ipi nagel am? Ipi nangaito? Nalungthim a ipi kilang am? Hiche pa chu question. Solomon in Pakai ging hi. Tun Pakai gin chu ipi ham? Tujan a hi Pakai gin kahin hil ding. Pakai gin chu ipi tina ham? Pakai ging ho iti chon ham? Pakai nagin a le ipi nabol ding ham? Pakai nagin a le iti na um ding ham? Pakai nagin le hoiya nache ding ham? Pakai nagin le hoiya nalhun ding ham ti pa hi tunia expound kabol nom e. Khatna chun, Pakai ginte chu iti um am atile, Pakai gin kiti hi Proverb bung 8 chang 13 vetna le, to fear the Lord is to hate evil. Pathen thangvah in um hen. Pakai gin kiti hi thilse thetbol ati chu. Amen. Tuni jong Pakai, Pakai ti jongle chun, iten tao jongle chun, itobang in thilpeh hat jongle chun, thilse nakidah theilouva, thilse najamchen theilouva, thilse toh nakilhakang theilouva ahile, nanga chu Pakai gin umlou ahi. David in ipi asei ham? Psalm 66:18 a chu ipi asei ham? 20 a chu, Pakai in kataona san lou ding ahi. Keiman chonsetna chu kadei jing ahile, ati chu, I cherish. Cherish kiti thucheng hi ipi tina ham? Bazar a nache a, pahcha khat namu a, sangkhol hoi khat namu a, toka hoi khat namu a, kengkoh hoi khat namu a ahile, nadei behseh a, nadalha lel kei pa khu cherish kiti chu. I cherish it. Wow. I cherish it. Nungah khat hoisah behseh a, molang mong mong kive thei talou. Nungah nu ivetna ingong kon leuva, eiheh koi pa khu cherish e. Hitia chu nangman nalungsunga aphalou khat, Pathen douna nachonna khat, bol lou dinga pha khat nabol jinga, toh lou dinga natoh jinga, vet lou ding khat navet jing ahile, ve nungah gollhang kem kabol nai, mobile a addict atam atam. Mobile a chu ipi bol ham, internet connect bol intin, pornography avetna addict ahi ni. Anu le apan ibola kachapa imu theilou ham? Blanket noiya, internet on abol a, polanga apate helouna ding kachapa imu tai. Aman blanket noiya socha vet ahi, addict ahitai. Nathei a? Cherish it. Vet nom um ahi chu. Thanom um ahi chu. Khangthah khat chu chuchu vet vet nai le, numei jong ngaicha talou, va jong vadoh nom talou, abial lou, achanga um nom, ahivang amai, alungthim, ahetna pa chu vele chun, internet in pura control ahitai. Napengthah le na mobile jong apengthah ngai. Napengthah le na mobile a la ho jong akikhel angai ahi. Napengthah le na nakhanga na thungaina jong hi apengthah ngai ahi. Hallelujah. Napengthah le nakeng jong hin angatna lang akikhel angai ahi. Amen. Napengthah le natouna mun, nalupdan geiya kikhel ngai ahi. Hichu chu hi Pathen gin. Tunin phatah tah in gel tang. To fear the Lord is to hate evil. Aban chu sim le chun, keiman kiletsahna le hoithona hi kathet ahi, ati. Igamsung uva hoitho hai taute, kiletsahna hai taute, mi kiletsah kiti chu mi noiya um theilou ahi. Mi kiletsah chu mi thusei lah lou ahi. Mi kiletsah chu ama thu thua che ahi. Mi kiletsah kiti chu Pathen in apol theilou ahi. Mi kiletsah kiti chu society a koimachan phattheiboh ngailou ahi. Nahet ding khat chu. Hallelujah. Haosa tah tah, chagai tah tah, Pathen mi kiletsah hi, I hate, kakidah e ti. Evangelist jong mi kiletsah ho chu Pathen mang ngailou. Lord, ahatmo pen kahi, kahin ngai jing e Pakai. Nang louva imacha kahipoi. Pathen in ahet chu mi hatmo ahi. Gospel John bung 15 chang 7 chang 8 khu vele chun, chang 2 chu sim le chun, kei bei in nahon imacha nabol thei pouve ti chu, amen. Pathen thangvah in um hen. Pathen in themgaopa Zechariah koma Pathen thu hung lungchim peh sa, ka lhagao in asei e. Na thahat vang ahipoi. Na lekha them vang ahipoi. Na training jeh ahipoi. Seminar a paper ijat ham khat najih jeh ahipoi. Bible nalet jeh ahipoi. Pathen thu tamtah najih jeh ahipoi. Ka lhagao jeh ahi. Pathen thangvah in um hen. Praise the Lord. Hiche chabi chu namat khel lou ahile, namat khel poupou ahile, Pathen in nahinkhoa naman lou ding ahi. Khangthah ho keh uvin, tunin vetang mi atamjon akiletsah a thipi chu la. Pathen ngaicha talou, houin kai talou. Car a thouva, ajinu toh walking chia, sightseeing chia, Bangalore, Mumbai city a, officer ijat, ju a thi tam, drug a thi tam, aji toh kikhen um tam, nahet uva, Pathen ngaicha lou, setna bol kicha talou, ju don kicha talou, ju neh kicha talou, lou neh kicha talou, hijeh a chu, setna gin lou jeh a chu, Pathen agin lou jeh a chu ahinkho mangthah ahi. Phatah in gel uvin, sopite ho, phatah in gel ding ahi. Amen. Tuni jan phat in Bible in asei hi, Pakai ging in, Pakai gin kiti thilse thet ati chu. Hijeh chun David lengpa hi ibola Pathen in lhagao a lhah thei lou ham, Bathsheba toh chonsetna hi. Ipi ham thil asei chu, Lord, take not away thy Holy Spirit from me. Second point, where shall I run away from you, Father? Pa, nanga kona hoiya kajam ding ham? Number one, ajam lou. Anina a-it pen tah chu ahina, chomcha khat a ding numei chunga kipalna, a-it pen tah chu Pathen in adalhah ding chu a-it pen ahi chu Pathen thangvah in um hen. I khut beng ute sopite ho. Kei kagel khat nu chu tulai hi. La, kaji jong thi, athi tai. Kacha jong thi thei, kei jong kathi thei ahi. Thil jouse neidalha jongle, eidalha dinga kakichat pen tah hi. Davang eidalha lou ding ahi. Pathen lhagao keiya kona akikhin kang ding hi kakichat pen ahi. Ajeh chu Pathen natoh kiti hi mihem in atoh jou lou ahi. Pathen natoh kiti Pathen in atoh ahi. Pathen na hi min atoh thei lou chu, Pathen na hi Pathen atoh ahi chu. Ajeh chu Pathen natoh sang behseh, thupi behseh, loupi behseh, nasa behseh a mihem in atoh jou lou ahi. Pathen apan lou le koima chan Pathen na atoh thei lou ahi chu. Hiche a chu, John koma chu, "Apart from me, you can do nothing." Kei louvin nangin imacha nabol thei poi. Nupi ho bol thei nakisah a hi mol nanei chu. La. Nupi ho lang mong mong kavet nai le salmon pum dim a dim jing hi chu. Namai su kavet jongle na. Nupi atamjo bol thei kisah chu. La. Bol thei kisah hi ta nangol nai chu. Kabol thei poi. Bol thei le jong chun, abol thei lou tobang khu namai le min nalungset na chu. Nabol theina naha sei lai chun a mol pung ahi chu. Namitmo nasei lai chun a lungsetna nachan kit ahi chu. Kidang tahtah ahi chu na. Ilhom pate ho. Dih nasah na bang vo. Pate kon khat jong kanuijat chu. Sum 50 poh le phat a chu, 5000 ham khat apoh ahile kati, a-opi jeng chu. Sum anei lou lai chu apa vai le, "Hoiya nache diu a, nadam dam u na," tin, tin. Sum themkhat aum le, "Hoiya che go ya." Nanu napa te nalum lam ma ha. Nani hung ta boi. Hao hao ji. Atam jong lou chu 5000 ham khat apui a chu hao hao ji nu. No kasei lou pi chu kavet thu a, no nei lou pi cham dan chu kati. Tua i gamsung uva kavet nai le, Christian tamtah hin aphalou het uva, aphalou pa hi ijui nalai chu. Apha poi ti nahet, aphalou pa nache chu. Kitomo apha poi, ikitomo chu. Kina apha poi, ikina chu. Mi muda apha poi het chu, imuda chu. Hiche jouse hi, igamsung uva, nungah jong, gollhang jong, minu mipa jong, ithet tokah uva, Pakai ging tia, imin u record kibol lou ding. Hallelujah. Khut hi veta. Ibola ging ham, akibe to ji chu. Kibang chana kibeng to lhon chu mani. Ya ging ngai chu. Veilang hin katha se, nang nachang beng tan. Ging lou hile chu. Kum 1000 beng lou chu nagin suh lou ahi chu. Amen. Ging am. Amen. Ging am. Ha? Nupa ni kina teng jongle, numeinu athip bia le, khat achanga kina thei am. Numeinu hi, ahung lunghan teng le, mei kong ta chu, mei akon teng le, ipi kichoi am. Mei in akah teng le, ipi nachoi ji uvam, mei nachoi uvam. Ha? Mei nalelut be uvam. Nin dot bu to. Najinu alunghan a le, nang tui naso ngai chu la. Kon mei le mei ata to am. Gollhang kon khat jong kalhoh asai, kalung agim e, ju nadon chu. Nalhoh asa nai le ice cream natang. Mingol. Mona nalhoh asat na ka, ju nadon kit le sa cheh chu la. Kei vang kalu asat le ice kakikoi chu la ya. Nalhoh asat le na ice koi ta. Icha chu kidoi lou lai le asung langa chu ice cream nakit ta. Icha chu kidoi lou le thidoh ta. Pakai gin kiti hi thilse thetbol ding, ajeh chu ibol ham tile Pathen kiti hi atheng ahin, aboh le chonset kiti hi athet ahi. Amen. Pathen nature hi mi chonse ngailu, chonset thei chu. Amen. Hallelujah. Najinu jong hi, najinu nalungset chu, a ema nai le, kol ngap cha hi ve ta chu. Khon jong a khu, khon theng ta a khu cha kisun a le kidon nom chu, cha tui le jong le, akhon gei a khu nam in uai le kidon talou ai. Pathen in tuna hi, chonset the, thilse thetbol, thil phalou jamsan, hitabang mi chu tunia hi, Haflong City a ahol ahi chu. Amen. Ijat nam uvam, khangdong lah a, nungah lah a, gollhang lah a, ijat um am. Tuni jong veta chu nungah theng tah. Ibola Miriam hi Pakai in alhen em. Nungah a lhen ahipoi. Nungah theng tah. Theng tah ti chu holy ati lou pa chu sappao kho virgin pasal in atoh kha lou lai ti. Tulai nungah ho hi upai umlou. Unknown married. Hetlouva pasal toh kicheng atam atam. Tulai nungah ho. Nangho kasei lou pa chu tulai nungah ho. Tulai gollhang ho ive nai le unknown upa. Hetlouva upa. Pathen in koima toh kha lou dei chu. Pathen in akitup adei chu. Pathen in akitah adei chu. Pathen in asei banga chon adei chu. Kabol lou dei tai! Bol talou, chuchu adei chu. Kagucha lou dei tai! Gucha talou adei chu. Kaneh kit lou dei tai! Ne talou pa adei chu. Hiche pa chu tunia Israel gam a Solomon in amu lou chu. Hijeh a chu mihem khat abol ding jouse kavet na le adang ahi tapoi, Pathen gin ding ahi ti chu. Hallelujah. Chonsetna jouse peldoh, peldoh. Diwali a khu lagao kha bol lou chu. Thambal chu sep tang, thambal chu sep tang. Thambal chu sep tang o. Chiria chu sep tang, chiria chu, chiria chu. Keiho Manipur langa pa va kasei chu nahon helou jong le, nangho gam a pa chu kibai hat la chun jing. Na, nangho langa kisei dan chu chui lou chu. Keiho langa chu thambal sep tang, thambal sep tang. Chiria, chiria sep tang, sep tang, sep tang. Asei lou pi chu, asep ho aga tilkhou vai chu. Hilai noti um e, kapel di chu. Hilai e um e, kapel di chu. Koi chapa gam ham e mu le jang kei a ju na lho chum lou chu. Torch light na vah teng le ibola na vah ham. La vah khu malanga na koi a nang i vah khu na jui chu. Nangho langa torch light atoh kah ma chi um am ahi ta. Ha? Atoh kah ma chi um am. Torch light masa chu. Ibola masa ham. Nakho teng le vah chun, le chukho anen ahi, chukho bu ahi, chukho e ahi. Vah chu nasei chu le na, asei dungjuia khu, e napel a, bong e napel a, bol ho nachop khum a, nache banga, Christian hinkho, Pakai hinkho chu chu la, amen. Hichu khu, kei ahipoi, kachot lou ding ahi, kaneh lou ding ahi, kadon lou ding ahi, kapel ding ahi, ti pa chu Pathen gihna ahi chu, amen. Hichu nabol uva ahile, igam u khangtou ding. Mi khat pa in, oi pu, ju joh ho hi kham masa uvin ati chu. Ajoh jeh uva kadon ahi ati chu. Ken, nadon jeh uva ajoh ahi kati chu. Achom jeh a min ajoh ahi chu. Adon um hih le koi angol jai lai chu, adon ho, adon lou ho lah chu business hung bol dem kati chu. Koiman bol lou ti chu. Pathen thangvah in um hen. Kei, New Lamlen a kakhangdon a pat a kache chu. New Lamlen khu ju kijohna a station chu. Natahsan lou le kanu hi dong tau. Kei gamla tah kahung a kamo sese toh kilou ding chu. Kanu sen nu hi dong tau. Ju ma kon hi chu. New Lamlen, ju kijohna masang lai tah khu. Kipgen ten khat a kache na chu kei. Kakhangdon lai tah. Mi janin ju don ding ahi mam. Mi janin nungah hel ding ahi mam. Mi janin nungah suse ding ahi mam. Koima sei kalah lou chu. Ipi ham, kaloi ho sanga chungnung jo Pathen kagin ji. Christmas laitah a, thinglhanga Christmas manga kache le, nungah khat kakoma hung lum chu. Adongmapa toh kinah. Nai mong mong ta chu. Step khat kalah le kichai del dia khu mai chu. Cha chu ken jong. Kahung khahdoh chu kavet le samsau khat kakoma ana kijam peng pung jing chu. Ima jouse chu ready ta chu. Ama jong ready ta chu. Ama suh ready, tou ready jongle, kei ka ready lou jeh a chu boi lou vai chu. Asam kaman a, Jesu kavet na asam kakaito chu. Eden hon a chu, Satan chu gul lima hung ahin, tunia vang nungah lima hung ahin, nathu kalbol. Hilai hi pasal um a, pasal koma nalup hi najahcha lou ham tia, asam a kaman a, kakaito le kithing ahi chu ahitai. Numei kijoh ni. Solal hi koi hi nahet lou ham ha. Pathen chapa valle kahi nahet lou. Satan nupi. Christmas aman talou jama. Jahcha behseh a. Ipi sanga loi ho koma information anpe chu. Leiset chunga pasal lah a kakichat pen chu Solal ahi jenge ti chu. Pathen thangvah hen. Ipi a ha. Akom laitah galum a. Asam kaman, Samson sanga hat jo kahi chu nahet lou. Samson in Philistine 3000, 4000, khagu khat a tha a, Delilah jo lou chu kin. Amen. Ken sagu jong mang lou, imagu jong mang lou. Delilah kakhet di chu. Hallelujah. Kukite Delilah kakhet di chu. Pathen thangvah in um hen. Delilah ngen lou chu kihet tou noi. Numei ho jong hi thil poh kihet lou chu. Kapu hi bom sanga khoh jo ahi ti kihet tou u. Amen. Adih dan nungah ho nakihet diu chu. Ken kapu ho hi atom bom sanga khoh jo ngen ahi ti kihet tou ve. Mi lheplhahna thei ahi, gollhang a dinga kipalna thei ahi, gollhang a dinga tonsot, muthim gam le thina gam jot theina thei ahi ti, nakihet nai le, nang jong miching Pathen in Pakai gingnu nati ding. Hallelujah. Numei hi tam behseh ta tulai hi, numei hoi val tau. Pasal le thi thi jeng, numei le thi lou. Pohna numei chu soi kagel. Ju don a thi toh, gal a thi toh, athi atam atam chu numei hi thi lou mai chu. Hiche hi pasal khat hi houpi ahile, numei ho hi pasal hi houpi ahile, pasal khat hi numei sagi get get tabang chang ahi chu. Hiche a hi vannoi leiset a hi, Pakai ginna nanei lou va ahile, leiset a hinkho phatah a naman thei lou ding tina ahi chu. Tuni jan in Pakai ging in, Pakai ging te chun thilse apeldoh e ti chu. Job bung 1 chang 1, Job fears the Lord and shuns evil ti chu. Job in Pakai ging in, thilse jouse apeldoh e ti chu. Ipi ham qualification chu Job. Pathen in Job apachatna le phatseina le, Job alungsetna le ajabolna chu ipi ham, Job in thilse mun le thilse jouse apeldoh e ti chu Pathen thangvah in um hen. Eiho vang chu thilse umna lang lang kingai chu, kichu nei chu. Houin hung kikhen khen jongle, hoilang ijot uva? Calvary mol lang ijot uvam? Ha? Houin kikhen khen le, dumchep sese hoilang ajot na? Pan dukan, dumchepna mun, judon sese judonna mun. As, hawale, hawale. Kapen thah jou vai khat chang hah um talou chu Pathen thangvah. Ibola hah lou ham, sohlel phat ji ahipoi. Kasunga chengpa hatna jal a hi imacha hahsa lou e. Paul in Philippi bung 4 chang 13 a chu ipi asei em? I can do all things through Christ who strengthened me. Pathen a kona najam le, ichan geiya najam am, natha hah cheh cheh ding chu. Pathen a kona najam le, natha lhasam cheh cheh ding chu. Thilse a kona najam ahile, Pathen in thahatna napeh ding chu. Thahatna kiti hi, thilse toh kikhen ho, thilse a kona jam ho, thil phalou a kona jam ho, Pathen a kona thahatna mu ding chu, ajam jouna ding thahatna chang a chu. Psalm 29:11. 29 chang 11 na chu ipi asei em? God gives strength to his people, bless his people with peace, ati chu. Pathen in mite thahatna pe, Pathen thangvah in um hen. Joshua koma ipi asei em? Joshua bung 1 na chu asei chu la. The joy of the Lord is thy strength. Na Pakai kipana chu nang dinga thahatna ahi. Koi ho chunga Pakai kipah a? Pakai gingte chunga Pakai kipahna ahi. Pathen thangvah in um hen. Sopi u le naote, tuni jan hin Pakai gin kiti hi thilse peldoh kha hi nahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. I gamsung hi kavet nai le, tunin nungah gollhang ho, jing le kem kichai dai tai, kem tahtah chu jinga kipan ding. Eihon kem akichai tai, tile. Kipan kit tau ti tai lau chu na. Tau jinga kem kipan bep ding ahi. Kem tahtah hi houin sunga ahipoi. Kem tahtah hi polang ahi ne. Gal hilai a um ahipoi. Hilai training center in battlefield outside. Polang ahi. Market mun ahi. Cinema hall ahi. Bazar ahi. Pathen houna mun ahi. It's not here. Hilai Pathen houna tahtah mun ahipoi. Hilai Pathen hou dan kithemchuhna mun ahin. Pathen houna tahtah hi. Market, bazar, bus sung, cinema, bazar, market mun, mejohna mun, ju kijohna mun a khu. Hilai khu hi Pathen houna mun ding. Pathen hou tahtah ho. Asakhi kimuna khu hilai mun khu ahi nahi. Pathen thangvah in um hen. Tuni jan in Pathen in adei hi ipi ham? Solomon in amu tan ahi, Pakai gin kiti hi, aphatchom dan, aloupi dan, anasat dan, Pakai gingte chunga Pathen lunglhai dan pa hi Solomon in tuna asei ahi. In hoitah asai, numei tamtah anei e, twikul hoitah tah alai e, swimming pool nomtah tah asem e. Ahivangin Pathen in Solomon chunga lunglhaina aneipoi. Ipi ham Pathen lunglhaina chu amudoh ta chu last a, atehset nunga amu chu na. Pakai gin kiti hi Pathen lunglhaina ahi. Hallelujah. Gin dinga lom ahi Pathen hi. Jabol dinga lom ahi Pathen hi. Choiya dinga lom ahi Pathen hi. Alungto dinga lom ahi Pathen hi. Tuni jan in Pakai ging in. Pakai gin kiti thilse thetbol ahi. Tun, Pakai gin le Pathen thungai aphatchom dan. Pakai gin tengle i nam uva ipi hung lhung dem? Pakai gin nanei uva ahile nahinkho a ipi namu dem? Pathen in kavet vet nai le aphat dan hi. Thil khat hi bol in ati chu. Bol a kichai lou ahi. Thil khat hi kila in, kila kichai lou ahi. Hiche nalah a kona ahung gadoh ding a result pa jong hi napeh tha ahi. Hallelujah. Kimang lou chu. Eia dinga pha chu, Pakai gin le tahsa u pha chu. Thilse toh kikhen nai le, lhagao a jong tahsa jong pha ahi chu. Thil hi apha jouse hi abai umlou chu. Ahivang a result hoi ahi. Lhaitel golse jong kho, alhai kho ha chu ahivanga price san san teng le, koimachan alalna thu sei talou. Thilse dalha ha hi. Natahsa nangai mama khat, nadalhah chu ha ahi, ahah vanga price um ahi, hallelujah. Nungah ho, dan thenga naji nei, ahah chu boi, dan thenga naji nei thei ahile, a price alen alen. thengtho tah a, gollhang koimacha kisukhah sah louva hindoh kiti chu nungah khat a dia hah ahi. Nahoimo le vang bai intin, nahoi le, ahah, ahah. Ahivanga, nahoi thim a, na color akisu a, na nahkui umdan akitum a, na figure akitum a ahile vang, oi apiching thei o, nabol khel ahile, pohna lhang nalhun ding ahi. Aphat achang louva, oi pohna lhang. Kichen jouva na, naovop khu good news hi chu. Kichen masanga naovop khu bad news hi chu. Anaovop chu silou chu, a timing in apoh chu. Sex before marriage, harmful. Sex after marriage, good news. Het ngai chu. Non hiche koi toh dan chu nathem lou chu. Phatah tah in gel to pa teho, nu teho. Pakai kin jeh a kipaman ipi ham? A price kahin sei ding tua. Nangai a nangai nom diu hi, Pakai kin jeh a asei kingai hi. Asei ngai le ipi price kimu? A price hoi a hoi. Price number one. Proverb bung 22. Kineosah le Pakai kin jeh a kipaman chu haona jouse. Ikhut beng ute, haona jouse. Hat pha chu hatmo sanga, hao je, vaicha sanga pha chu. America ibola vanoi na kichan ham, ahao je, achi je, asan je, abol thei je. India hilouva, vanoi leiset pumpi na kichat chu. Amen. Khuchena jong mi vaichan thu asei le imacha effect umlou. Haosapu'n, ahem, atil, amen, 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 amen. Milen khat in khatvei sei hi, mi vaichan, avel vel a isei sanga na. Mi vaicha ho hi, atah tah kiseina chu, thutah kichepina chu. Iti, ithol thol vanga hi, mi hou lah a khu, mi vaicha pa khun thu neilou chu. Mi athem le aching toh, lekha them khat in thu asei toh, athem lou asei hi, akikhe val le. Hia chu Solomon in asei chu, Pathen ging te, Pathen akoi nem poi tina chu, hallelujah. Amen. Topper kiti Pathen ging te position chu. Topper jouse hi vet nai le, Pakai ging te touna dinga Pathen akoi ahi chu. Ibola letna hi bang ngai diu ham, letna idei jiuva ineo che, ineo che, ineo che, ineo che a chu. Aneo ding hung kichu teng le ilet che, ilet che, ilet che. Praise the Lord. Amen. Bible asei chu la, van gam a nalet nom ahile, then to be the servant. Soh nahi ding ti chu. Amen. Hello. Van a nalopi nom ahile, leiset a mi musit tah jong chu nakhoh poi. Ahivanga, Pakai gin jeh a kipaman ahi, haona jouse ati chu. Haona dihtah hi Pakai a kona hung chu. Proverb bung 10, chang 22 chu veleu chun, Pathen phattheibohna hi sana dangka haosatna neilou uvin ahung e. Kichai lou, abana chu, he does not add trouble to it. Boina pansah poi ti. Pathen a kona min kahou ve ti ahetna, Pakai in phattheiboh e ti ahetna, Pakai jal a keiho incheng kahi ti ahet teng le, itobang incheng jongle, Pathen adalha pouve, Pathen aho adalha pouve, achate jong houvin akai e, achaten Bible asim e. V Changsan te, tuni chan gei vetang, generation jat kichai ta, apa kichai ta, achate. Abana vetang, Ngampu te, Hyderabad na hi, church ho backbone hi kit chu, KWS backbone hi Ngampu apa khu chu tua. Vangphat dan u na. Mi ahao a boi deh lou chu. Mi agam nei a boi lou chu. Eiho hi ivai jong le boi. Ihao jong le boi. Ihoi jong le boi. Ihoimo jong le boi. Ipi a boi ham. Aboi a boi chu la. Mi khat in ibola ka, ita kai ti boi boi jing ham ta. Na boi a, na boi a. Boi a jong aboi khe lou chu. Kai ka boi dan, ka boi dan. Oi pu, ken na boi a, na boi a kati. Boi, boi da le chun na boi tapon ati kati. Haona jouse ti chu. Pakai a kona hi haona hung teng le boina jao lou chu. Min Pakai a kona haona mu teng le, ahaona jong phatah tah a ne, damna jong anei, sugar jong neilou, damsel a ne, damsel a lungmong tah cheng, a insa a phatah tah cheng, lupna chu phatah tah imu, atui jousen polut phatah tah a ne thei, khat chu hao a hao, imacha ne thei lou, chu khu trouble jao ahi chu, amen. Car a kitoh hen lang ihol, car a kitah seh le, inch 5 5 pot le ipi anom nom am. Damtheina thi jong hi, haona hi chu, amen. Sap ten health is wealth. Ven, Pakai na ji nai le, haona jouse, ati lah a ken haona apanina kahe ani, damtheina, hiselna hi, haona lah a kadei loi tah hi chu. Kihou lheh jong le kidammo teng le kan poi. Na haona jouse Guwahati langa hospital downtown te chang thotho chu. Ken hijeh a kani le bol ho koma ha bol bol uvin sija boncha napeh diu ve kati chu. Babina clinic a boncha napeh diu ve kani man chu kati chu. Atah tah a bol u ta chu tai. Kani le bol u ju don teitei ngai chu. Ju adon lou ahile side effect um e chu. Ju adon kit lou, ju a jong chu side effect um kit chu. Antibiotic aneh kit le side effect um kit chu. Side effect umlou chu ipi neh diu ta. Ineh da le side effect umlou pi. Ineh da le side effect umlou chu. Ahi dan dan a sap pau thim tah dan a side effect um e. Side effect um e. Ipi ham side effect chu. Ha? Ineh da le side effect umlou chu. Nungah jong kho khoi da le chun side effect umlou chu. Naga a khoi a le side effect um chu. Side la ngai pam khat hung chan ahi chu. Soi koima na sei ngam lou chu ken kasei chu. Oi, Pu So kho seidoh val hen, min abol jeh a kasei chu, kati kit chu ken. Abol lam jeh a kasei chu. Alunga am lung chomdoh ta. Pu Seithang toh kameh ding nei chu. Hallelujah. Pathen thangvah in. Jing le kipuisuan kiti ho loi lai speaker a nakoi kit u chu. Kalung ahan dan. Ipi chu jongle na, Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse number one. Prize number one. Kanung in joi vo, Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse. I khut beng u te. Hallelujah. Sum le pai nei le gou a haona jong chu haona ahi nai. Haona hiche chu Pathen napeh ahile, khat nahetna ding chu, nahetchetna ding chu. Kei a hi Pathen a kon ahi, phattheibohna hi nahetna ding chu Pathen in thil napeh teng le, gentheina apang poi ti chu, hahsatna apang poi, boina apang poi ti chu. He does not add troubles. Aumdan chu Pathen hi trouble maker hilou chu. Boina um teng le, boina suthip Pathen hi a, boina sem Pathen hilou chu. Hallelujah. Pathen loupina chang tahen. Amen. Anina prize ahoi dan chu jabolna. Leiset chung idam sunga min eija hi, hiche sanga loupi umlou chu. Min eitahsan a, eijabol hi, nahil lou mai chu. Idam sunga koimachan eitahsan lou, koimachan eija lou. Hiche chu langkhat a, eita min ja lou ta, eivet vet sang chu, kithi doh chu phapi nei chu. Thil ho ja lou cha khat na, nakithi doh chu hoipi nei chu. Vetang tuna hi Sohlal thi ta jong la khoh lou hila. Van kalhun teng le, van a vantil ten, homecoming kakile teng le, welcome eibol ding. Haflong a kaum le, nahon jana nei ta, nei janu chu. Oi Pu Sohlal, salam neibol. Nupi ho deh deh vang kaden. Kakhut atuh jong le, alha nom ji talou chu. Aji teu lunghang in tata kasa doh ji thu hi ana. Tah tah kasei. Nupi ho hin, eingaidan u he ji jam lou chu, kioi jep le, hoilam khat kagei diu chu. Vetang, jana, paten jong boi, ta, ka u te dol chun, boi, insung uva nang hita na um hi, kipam vale boi, ti chu, jabolna. Hallelujah. Nei kikou jong chu jabolna. Hallelujah. Bible in asei tapou hi, alhung lou di khat cha umlou chu Pathen thangvah in um hen. Nadam sunga, namounun naja a, najipa naja a, tese ho jong na nupi hon kigel tau. Namounun heni tah jana nei tah nabol a, nachaten happy tah naphei chung sahsah na, jana nei tah nakoi hi, hinlou mai chu. Iga palo, tese kim thim tang. Ipi na vale lem tese, nalup nakilup tang. Hiche chu ahung lhun masanga nakithi doh chu phatna. Nom mo sei tau. Ahivanga, tese kon khat chu, aja dan u. PS ne chu la na keno president pa. Anu khu, Pathen Pathen mit a chu asam jong abon a kang ta. Amoute kichu e chu, he no, ka u te na nang jan thum nagi a kihoi na, jan khat seh seh nagi. Kichu vai chu. Eiho langa chu la tepi jong lun go le, he ni ka u te na chomkhat um o. Ka u te na um te diu chomkhat. Na chapa boi a chu, na chapa boi a chu. Ka u te na chomkhat hung um ta, lhakhat jou lang teng le hung tang ipi ta chu na hung kita dot dot nam. Ajipa kikoi man chat tin anu kidei talou. Aba ka sei nom pen chu PS amou ten anu aja bol dan, ibola ja bol na chang ham ti ka kho lai le. Amou te jouse dinga en ngol a tao tao jing chu. Pathen agih ni chu. Kanjang langa chena pat mi jousen kihilna nei chu. Tehsepi khu Pathen aha nei chu. Tao tao jing ahi chu. Kei jong leiset a mi nuai ja um jongle kanu tabang kha kaja bol umlou chu. Tuna Pathen thu kasei theina gamtin kavana hi kei jal hilou pa chu kanu jal hi chu. Kanu jana kapeh chu. Ipi jeh ham tile ama hi pung 3 le thouva, khovah teng geiya, Hovin a tao chu. Hovin kiti mol hi chu, lhan mol kom hi chu. Hovin a taona lama khatvei jong thilha ten vutvai an the khum u chu. Bel sa beh khum u chu, atao louna dinga. Lhan mol kom chu ka Hovin u hi. Kapa in ipi asei em tile, kanu hin ahung kile asei chu, kate, kate, i Hovin u jong thilha te chenna ahitai, taona ngam sinsen jong ahi te, kapa chu kipah val e chu, kati le ong, kati le ong. Nachanga nava, nava, tao jong he phabep bol in, nangnu jong kathei chi me ti chu. Kapa hi tao lou chu pastor ahi vang. Kanu in pastor toh nakilou poi te. Kakilou mana pastor kailou chu pastor kahi chu. Amani nupa kinel chu kangai ji le. Tua hi kanu ngat get le kanu le kapa kinah tabanga kinah he tam a tam chu. Kapan pastor a duty kihet lou. Kanu pastor nu a duty phatah tah ahe chu. Kapa dia tao tao ji. Achate dinga tao tao ji. Kanu taona geiya, achapa len pen KCC pastor Jangson Moreh Gambih apu chu. Hat hom hi chu. KCC hospital an pu uva dam talou dinga aseiu. Kum 15 masanga chu. Anaopa kei kache a, 5000 kapeh a, kijen talou dinga, hospital a, lakh 2 lakh 3 lut dinga iphat na, sum neilou te kai Moreh langa kinungle a, taona kanei chu. He o, olmo hin, ama nang adammo nai ja kasei ngam lou ahi. Nanaopa kei jong paralyze kahin, insung mite khat chan ka oimo poi, koima ka oimo poi, Pathen kangai in, isempa kangai in, paralyze pa tunin, jangkhai tan lam kajon in thu kasei na he o olmo hin, lungchang sempa Pakai inei na, hichu chu ipa he, olmo hin. Damsel in, naneh nachah ding, tuitah anen ta 5000 kagotpeh a, Moreh langa kasol chu. Moreh lhun a le, nikhat hi, chung langa kona vah ahung kikho a, ahat laitah a kho a, o khat hung kinga Jangson, nakisudam tai. Finish. Kum 15, kum 15, Pathen loupina dinga ahat jong nalou a hing ahi chu. Ahat vang hom ahi chu, nomtah ahi chu. Ken, ahom le hom tante, ahom lang boipi in, nahai thei le phai ji kati. Ahom le hom lou pa chu nagel gel lai le, ahom abit masanga nathi de kati chu. Ahile tu chunga heart attack nga pao thei talou, apao thei sunga chu, ajinu koma, kanaopa gangtan kou lan, kanao Solal in eitaopi ahile, kadam jongle kadam ding, kathi jongle Pakai mina kathi ding, hospital a neina pui thei lou ding tia ajinu warning asei chai chai a chu, pao talou a koma um ahi. Kache u chu mi jousen kapute ho loi in, iti dan a, nang jong mi het khat nahi a, vannoi a, akithang khat nahi chu, hospital kithang khat napun lang, pui tang kati chu. Keiho hospital hunga hithei lou te kahiuvin. Keiho Calvary Hospital a dam te kahiuve. Ahile mi khat asei chu, insung tou thang khat, jumeng phel a hunga, i vet li got nu ha, he o hi, i vet li got nu ha, ta ken, ka vet li got nai poi, ka vet hing got nai kati. Hallelujah, ka inneipi toh kan lha lou na, he o, kho he talou, kan vai lha, kan da lha chu na, ka u te ko na ve vin, Pathen loupina na mu diu ve, olmo hiuvin, ka tauvin, ka lungthim a imacha dipchat nam poi, olmo hiuvin. Hapta ni jouva ka u hi, koimacha na thoi lou, lou jong kikap lou, hung thoudoh atai, pao va, va le le ta chun het lou. Pathen hi, o, ka seinom na pen cha chu, ka nu in Pathen a eina pehdoh u hi, Pathen in phatecha kanu taona hi ajabol ahi chu Pathen thangvah in. Hichun tunin Reverend Solal, Pastor Solal hi jathei hilou lai hi. Hichepa hung dindohna dinga ataonu hi kaja ahi ni. Pathen thangvah in. Minute, nataona thilou ding hi, nang vang nikhat nathi ding hi, nachate dinga nataona mitlhi tui hi thilou ahi nahet lou. Mi konkhat chu adam sunga ataona ga mu lou chu. Athi nung teng ataona nga chu pahcha banga hung pahdoh ahi Pathen thangvah in um hen. Tunin vetang, achapa IAS pass ho, MCS pass ho, ACS pass ho. Ka u teni vetang alaiya, kapa teni hi, kapa Thangkhongul le kanu hi veleu chun. Mi kitup hi chu amani. Akinah lhon jong hi ken katahsan lou pi chu. Akinah lhon jongle nal tan kinah lhon ve ta. Kot kikha khuma kinah ho khui teitei di chu. Chingthei tah hinkho mang chu. Kitup tah hinkho mang tin kanaote hoi kavet nai le. Lekha them soh keu chu na. Pathen kathangvah chu. Thingphung aphat le aga phai ti chu. Changmai phunga kua ga lou pi chu. Kua phunga khu hai ga lou pi chu. Iam tan hung ga jong le kine ngam hih ve ta. Hia chu tu nan gel tau. Haona jouse, abana, jabolna. Pathen thangvah in um hen. Aban chu vekit chu, a price asan dan chu, haona jouse jabolna chu le, hinna ahi ati chu Pathen thangvah in um hen. Tuni janin kavailhah nom pen chu. Mihem khat natoh dinga duty pumpi hi nungah jong, gollhang jong, chapang jong. Pakai ging gei a um ding, adan thupi anit ding ahi. Nanit lou va ahile, nagin lou va ahile, hichu chun thupi tanna nanpuilut ding ahi. Hallelujah. Thupi kitan teng le chun na prize ding ahi. Amen. Leiya nasan ding tua kasei ho sese chu. Vana um nalai hi. Amen. Tua kasei cheng se chu leiya nasan ding ahin. Nagal kai a le leiya nasan ding jouse nasan ding. Leiya nasan ho jouse chu nomtah naman ding. Naman chai teng le nathi teng le tonsot na leiya nasan sanga sangjo Pathen in prize napeh nalai ding ahi. Hiche lang khoi le, ipi kiti crown, lallukhuh hi kiti chu, amen. Hichun, tunin, ibonchauvin, Pathen ging dingin, Pakai thupeh jut dingin, eima thu tha che thalou dingin, thilse thetbol dingin, thilse jamsan dingin, hallelujah, chonset kidah dingin, aphalou tapou jouse nungsun dingin, ibonchan thulhuhna sem u hitin. Inopnau peu hitin, Monday nia pat in galsat u hite sopite ho. Chonset jeh a genthei thoh talou ding, chonphat jal in genthei thoh u hite. Ikitah jeh in genthei thoh u hite. Jou le nal ibol jeh in genthei thoh dau hite. Kitah jeh in genthei u hite. Amen. Idih jeh in genthei thoh u hite. Dihmo jeh in genthei thoh tapou u hite. Amen. Hichun, ibonchauvin Pakai, tunia pat in, vannoi leiset a hin, Joseph bangin, nangma ginna hinkho manga, nangma thununna, thungaina hinkho manga, kahinkho hi kichai dingin, nakhut a kalhan e, ti hi, chomcha kingaito pumin, taona nei u hite.